Саха сиригэр спорт эйгэтигэр өр сылларга таһаарыылаахтык, бэриниилээхтик үлэлээбит, олоҕун анаабыт, хапсаҕай сайдарын, норуоттар ардыларынааҕы таһымҥа тахсарыгар үгүс сыратын, билиитин, көрүүтүн уурбут Алексей Егорович Мастахов бу тохсунньу уон тохсус күнүгэр 80 сааһын томтойо туолла. Ытык киһибитигэр үбүлүөйдээх сааһынан эҕэрдэбитин ыытабыт, киниэхэ чэгиэн туругу баҕарабыт. Алексей Егорович СССР көҥүл тустууга спордун маастара, көҥүл тустууга Саха сирин уонна Россия үрдүк кылаастаах судьуйата, ФИЛА иһинэн ыытыллар норуоттар икки турнирдар лицензиятын ылбыт бастакы кылаастаах арбитр судьуйа. ФИЛА тустуу төрүт көрүҥнэригэр норуоттар икки ардыларынааҕы судьуйата, спортивнай тэрийээччи. Эдэр дьоҥҥо бэтэрээннэргэ үгүс турнирдар призердара, чөмпүйүөннэрэ, успуорт уҕараабат энтузиаһа, Хапсаҕай федерацията туһунан буоларыгар өр кэмҥэ сыралаһан турууласпыт, тэрийсибит, салайбыт өҥөлөөх. Кини Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй культураҕа уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ, Россия спорка туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй культуратын уонна спордун бочуоттаах үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Дмитрий Петрович Коркин аатынан художественнай бириэмийэтин лауреата, Россия Олимпийскай комитетин Россияҕа Олимпийскай хамсааһын сайдыытыгар үтүөлэрин иһин бочуоттаах бэлиэ хаһаайына, Россия профсоюзтарын 100 сыла үбүлүөйдээх мэтээлин кавалера Алексей Егорович Россия Президенэ Владимир Путин махтал суругунан Саха Өрөспүүбүлүкэтин Президенин уонна Ил Түмэнин бочуотунай грамоталарынан бэлиэтэммитэ. Саха сирин оһуохайын үтүөлээх этээччитэ диэн үрдүк аатын сүгэр туоһулуур бэлиэ хаһаайына. Ньурба улууһун уонна Чуукаар нэһилиэгин, Кэбээйи улууһун уонна Мукучу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Бүгүн биһиги Алексей Егорович Мастахов 80 саастаах үбүлүөйүнэн эҕэрдэлээн тураммыт быһа эпииргэ олох үһүгэр биэриигэ кини доҕотторун, үөрэннээхтэрин, дьиэ кэргэнин чугас дьонун кытта бүгүн олох үһүгэр быһа эпииргэ күндү көрөөччүлэрбит кэпсэтиэхпит. Онон бүгүҥҥү биэриибитин сэргээн, сэҥээрэн көрүҥ диэн эһигини сахабыт дьонун ыҥырабыт. 16 сыл анараа өттүгэр билигин күндү доҕоттор 2010 сыллаахха Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа телефильм студия айар бөлөҕө гитаралаах ырыаһыт Владимир Семенович Татаринов туһунан биэриини оҥорбута. Онно Алексей Егорович Мастахов этиититтэн билигин кэпсэтиигэ киириэх иннигэр түһүмэхтэ көрөн ааһыаҕыт. 1960 сыллаахха Дьокуускайдааҕы педагогическай училище физкультурнай отделениетыгар үөрэнэ кэлбиппит. А бастакы көрө түһэргэ хайдах уол этэ дьэ кини? Ото уҥуонан уҥуонан улахан оччотоҕо да бытыктаах этэ. Кыра. Уонна то кэлбит барбыт бу арый киин улуус оҕото буолан сытыы-хотуу да биллэр этэ. Бары ол успуорка үлэһит буоламмыт бу Болуодьа ыллыа дуу биһигиттэн кими ырыһыт буолуо диэни түһээн да баттаппат этибит. Дьэ Болуодьа сүрүн туга диэн онно бу музыкаҕа сыһыаннааҕа биллибитэ диэн билигин санаан көрдөхпүтүнэ наар пластинкалары атыылаһан бу стипендиятыттан ордорон пластинкатылар проигрыватель диэн баарта оччо билигин курдук хайдыы суох этэ. Ону араас музыкалары тыаһатан, онно ол ритмигэр сөп түбэһиннэрэн наар үҥкүүлүүр. Биһигини тимир уран төбөтүттэн туттаран кини курдук үҥкүүлүүргэ үөрэтэр этэ. Твист, шейк диэн оччотооҕуга сүрдээх тарҕаммыт үҥкүүлэри бу куорат иһигэр араас училищеларга, Саха государственнай университетыгар тиийэн, общежитиеларыгар тиийэн Ону үҥкүүлэри тэрийэр этэ. Ону биһи бу ырыһап буолуо диэн олох түһэн да баттаппат этибит. Владимир Семенович бу аҥардас спордунан барбыта буоллар дьэ хайа өттүнэн тоҕо көтөн таххан билиэн көстүөн сөптөөх этэ дии саныыгын. Мин хибилиҥи кикбоксинг диэн спорт көрүҥэ сүрдээҕин тарҕанна. Аан дойдуга туону биһиги хаҕа да спортсменнар итиннэ силиилээхтик кыттар буоллар. Оҕана Итиннэ кикбоксинг диэн баара буоллар кини кикбоксиҥҥа улахан маастар буолуо этэ диэн. Онно олох айылҕаттан бэриллибит талааннаах, наһаа түргэн, атахтарын игэс, илиитинэн атаҕынан тэҥҥэ холобур ити кикбоксины көрдөхпүнэ оннук. Ону наар этэбин ол Болуодьаба кэмигэр итинник көрүҥ баара буоллар ырааһа дьэ итирэн барбыт буолуо этэ диэн. Оччоҕо музыкаҕа баарыстыа буолуо этэ. Деди курдук күндү көрөөччүлэрбит биһиги архивтан 16 сыллара 2 10 сыллаах устубут архив устууну көрөн аастыбыт уонна дьэ кэпсэтиибитигэр киирэбит. Бүгүн Алексей Егорович Мастаховы аҕа уһун сааһынан эҕэрдэлээн туран кини олоҕун кэрчик уонна үлэтин-хамнаһын туһунан бүгүн студияҕа кэпсэтэбит. Ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта билсиэҕиҥ. Ол курдук дьэ Элеонора Дмитриевна Мастахова, Алексей Егорович кэргэнэ, физкультура учуутала, оҕо балыыһатыгар лечебнэй физкультуранан оҕолору чэбдигирдэр үрдүкү категориялаах методист, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна, үлэ бэтэрээнэ Элеонора Дмитриевна үтүө киэһэн. Өп, Евдокия Егоровна Николаева Мастахова, Алексей Егорович бииргэ төрөөбүт балта, Российская Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Кыһыл көмүс бөрүө бириэмийэтин лауреата, Саха Республикатын бэчээтин туйгуна уонна үлэ бэтэрээнэ үтүө киэһэннэ. Семен Сергеевич Акоемов көҥүл тустууга СССР спордун маастара, аан дойдутааҕы кылаастаах судьуйа, Саха Республикатын физкультуратын уонна спордун үтүөлээх үлэһитэ, Российская Федерация физкультураҕа уонна спорка туйгуна, Российская Федерация физкультураҕа уонна спорка үтүөлэрин иһин уонна Российская Федерация көҥүл тустуу сайдыытыгар үтүөлэрин иһин бэлиэлэр хаһаайына, үөрэҕирии туйгуна. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэнэн. И Николай Иннокентьевич Румянцев, Саха Республикатын Хапсаайга Федерациятын президенэ. Өп. Иван Иванович Борисов, Саха Республикатын Баһылай Манчаары аатынан спорт национальнай көрүҥнэригэр киинин дириэктэрин бастакы солбуйааччыта. Үтүө киэһэнэн. Сөп. Уонна Дмитрий Афанасьевич Егоров, спорду тэрийээччи, суруналыыс, Саха Республикатын наукатын уонна үрдүк үөрэҕин үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэхтээһинин туйгуна, тустуу туһунан кинигэлэр ааптардара Кэбээйи улууһун бочуоттаах олохтоох үтүө киэһэннэ. Дьэ, бу курдук бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Дьэ, оттон аҕыйах хонуктааҕыта биһиги Алексей Гуревич Мастаахап аҕа уһун сааһын бэлиэтээтибит. Уонна дьэ, биллэн турар, бу үбүлүөйгэ биһиги киһибит оҥорбут үтүөлэрин, олоҕун туһунан, үлэтин-хамнаһын туһунан дьэ дьоҥҥо-сэргэҕэ бүгүн чуй бааты кэпсиэххэйиҥ. Бастаан оттон бу бастакы түһүмэххэ биһиги өрүү буоларын курдук ыҥырылан кэлбит ыалдьыттарбытыттан уопсай ыйытыылартан саҕалааччыбыт. Онон бастакы түһүмэх бүтэрэ да кэллэ диэххэ, онон биир-икки тылынан күндү доҕоттор Алексей Егорович Мастахов хаачыстыба ордук ханнык хаачыстыбаларын киһи өрө тутан бэлиэтиирий диэн ыйытыыга ханаалларды үлэстиэххэйиҥ эрэ бараһаҥарар курдук дьэ биир-биир дьэ баһаалыста илин түртэн ыйытта ордук ханнык үтүө хаачыстыбатын бэлиэтиэҥ этэй? Ата мин кэргэни быһыытынан киһиэхэ сыһыана аамай үчүгэй диэн киһиэхэ сыһыана дии. Хайдах баарый туохха холобура түгэҥҥэ кини эбэһээт туора туоҕу булар, эбэһээт туора эппиэти булар ол түгэҥҥэ. Онон холобура эн холобура мунчаарбыт буоллаххына хайабыт ол бартын кини ону бартын маннык ырытан үчүгэй гынар холобура. Ол кэми холобура мин ханаарҕаабыт буола сотору оҕус онтубун умнааһэбин. Ол мин именно ойоҕу курдук кэпсэтэбин. Ото ол тахс үлэтигэр хайдах сылдьарын, конечно, кини бэйэтэ дьон барыта билэр. Адьаҕай күүстээх ханаллаах, дьоҥҥо барытыгар көмөлөһөр. Уонна туох баар туруорбут сыалын ситиһэр киһи диибин. Дьолу үчүгэй. Николай Никитич. Мин федерация тэрийбитин кэнниттэн президент буолан бараммын Алексей Егорович Угорий Геннадий буол диэммит да. Унаан бастан туохтаабытым честно президент буолан баран ити үлүгэрдээх федерацияны салайарга ыарырҕатым дьэ ону Алексей Егорович олох долгуйума мин хайатын кэрдэн биэрим диэтэ онно онно бииргэ үлэлээн бараммыт кини хаачыстыбала үчүгэй олох туга диэн кини баар буолан мин ынырык чэпчэкитик үлэлээн кэлбитим кини баарыгар тоҕо этэргин барын тэрээһинэ диэн уонна ити кэргэн эппитин курдук ылсыы тугун ол до конца тиэрдэр этэ барытын толорон баран уонна саамай үчүгэй качествота диэн кини олох конфликтная олох киһи ити саамай үчүгэй тем более судьяҕа даҕаны уонна оттон исполнительный директорга тоҕо тодорген тустууттар хапсадьыттар спортсменнар диэн иҥин арадьаннар Мэтта олору кытары барыларын кытары кэпсэтэн олору кытары барыларыгар өйдөтөн биэрэр киһи ити ынырык үчүгэй качество. Төп дьэ Семен Сергеевич. Олус толоругас уонна ирдэбиллээх киһи. Былаана куруук былааннаах буолар. Мэлэх ылда даҕаны ол бу киэһэ оннук буолар, хассын оннук буолар диэн буолбатах. Кинини эрдэттэн оҥоһуллубут былааннардаах буолар. Уонна ити ол хаачыстыбалара кини үлэлииригэр көмөлөстө. Ити федерацияларга көҥүл тустуу федерациятыгар уһуннук үлэлээбитэ. Онно хайда үлэлээбитин оттон тустууктар, тренердэр бары билэллэрэ, өйдүүллэрэ буолуо. Толорооччу дириэктэр диэн. Бу оттон бүтүннүтүн хара үлэтин оҥорор киһи, президент, өрөспүүбүлүкэ халайааччыта киһи, киниэхэ ол орооспоп. Бүтүннүтүн кини бэйэтэ дьаһайар. Онон ити улахан толорооччу уонна улахан ирдэбиллээх киһи. Дьэ, Евдокия Егоровна, хаамыттан чугас Кини бэйэтин тус олоҕор даҕаны, ыччаттарыгар даҕаны уонна бу спорт спортсменнар чөл олоҕу тутуһуохтарын баҕарар этэ. Арыгыны, табааҕы, наркотигы олох туох оннук оннук хаһыстыа спорт уонна арыгы бииргэ буолуохтаахтар диэн. Онон ити барарыгар эҥин оттон улуустарга даҕаны баһылыктарга күрэхтэһииҥ буоларыгар бу тэрээһиннэргэ арыгыннан иҥин түмүктэнэр буола холобур остуолунан. Ону иҥин эрдэттэн хуох оҥоруохтааххыт диэн. Ону ити кини иһитинник хака ыччата чөл олохтоох куһаҕаҥҥа сыстыбат буолан баҕарар үлэтин кини үлэтин халҕааччылар тутуһуохтарын баҕарабын. Өп дьэ, Иван Иванович. Алексей Егорович оттон бу үлэлээбиппит сылларын тухары олус тэрээһиннээх, дьулуурдаах, кырдьыксыт диэхэ дуу, үлэһит быһыытынан билэбит элбэх бу күрэхтэһиилэри тэрээһиҥҥин төрүт ымпыгар-чымпыгар тиийэ ырытан бүтэһигэр тиэрдэр киһи. Өп дьэ, Евдокия Алексей Егорович кырдьык мин ити быйыл кини туһунан олоҕун туһунан статья суруйар барымна кырдьык кини олоҕун барытын үөрэттим. Онно биллим. Олох эдэр эрдэҕиттэн ынырык сыал туруоруммут эбит. Ону мин бэҕээ киэтиэ дьин бээтигэр эппитим дии. Ынырык тэрдэ оҕо сылдьаҥҥын, эдэр сылдьаҥҥын сыал турум барытын толору ситиспит эбиккин дии. Ити мин суруйбут статья барыта баар дии. Кэрдиис-кэрдиис тахсан испитэ барыта. Ону ити эппиттэрин курдук дьыбылаан оҥостон наар үлэлээн уонна туота хайаан да ситиһэр. Үчүгэй качестволаах эбит. Оннук ээ. Оннук. Оттон тус бэйэҥ алтыспытын иһин ырааттаҕа дии. Оттон би интернат школа үөрэнэ сылдьаммыт Мастаахап фамилиятын онно истэбит балла. Чурапчыга Куоркуҥҥа үөрэнэ сылдьаммыт тустууну эрчиллэ ону Мастаахап Ньурба командата наар Мастаахап Мастаахап өйбүтүөр хайбытыгар барда оннук звучи гынар. Оттон күрэхтэһэ кэллэхпинэ о Мастааха буолаттар кэлбиттэр диэн тустуук уолаттара. Ол оччолортон эти 73, 74, 75 сыллартан уже миһистэммит. Онтон кэлин маны куоракка кэлэн үлэлээн, ити федерация киирэн хайдахтаах курдук үлэни ыыппыта. Аны хапсаҕай федерациятын барытын нуль таһаҕалаан бэйэтэ барыта. Ол онтон билэбит буолла. Дьэ, билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит тохтобулга барабыт, ол кайта салгыы кэпсэтиибитигэр киириэхпит, бииргэ буолуҥ ыраатыман тэйимэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, саха спордугар сүҥкэн элбэх кылааттаах Алексей Егорович Мастахов быйыл үбүлүөйдээх 80 сааһа, онон өссө төгүл кинини истиҥник эҕэрдэлиибит уонна дьэ кини бу олоҕун туһунан, үлэтин-хамнаһын туһунан тэҥҥэ алтыспыт, бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэрэ, чугас дьоно бүгүн студиябыт ыалдьыттара. Онон салгыы дьэ кэпсэтиигэ сиһилии киирэн иһэбит. Бүгүн отто Алексей Егорович Мастахов чугас дьоно кэлэн олороллор, кэргэнэ уонна балта, онон дьэ сыыйа-баайа биллэн турартан оҕо хаастан саҕалыахха. Дьэ оҕо хаас сааһаныы түстэххэ билигин харахха ханнык туох түгэннэр ойууланаллар ордук ото төрөппүттэргитин уонна убайыҥ туһунан баалыста. Оттон эһэттэн, эбэттэн бары иһилис тардан киһи буолан үөскээн сылдьарбыт быһыытынан мин бастаан эһэбититтэн хаалыам, кини төрүт Таркаайы Хатыҥ Сыһыы Ньурба Таркаайытын киһитэ эбит. Дьөгүөр диэн ааттаах, ыаллыы Хаҥаластан оччолорго үс аҕыс балыстыылар кэлбиттэр, онтон ол үс аҕыс балыстыыттан Акааппыйа диэн кыыһы кэргэн ылан олорбуттар. Сэниэ ыал ыччата эбит бэйэтэ кыанар, хотунар. Уонна бу ыаллар эмиэ сүөһүлээх, астаах, булчут, тууһут эһэм буолан дьэ наар дьону аһатар, дьону күндүлүүр идэлээхтэр. Аччыктаабыт аһатан тоҥмут ириэрэр диэбит курдук ыппыраас дьон дьоннор тэлгэһэлиин дьиэлин ыппыраас дьоннор этэ дииллэр. Онтон буоллар буоллаҕына ол гынан баран дьэ оҕоҕо табыллыбаттар эбит. Акааппыйа тииһэ Хуох Акааппыйа диэн ааттаах түөрдуонугар хынкаалаан биирдэ тииһэ суох буолбутун иһин инньэ диэн ааттаах хыллата кэриэтэ оҕолонор эбит даҕаны оҕолоро өлөн иһэллэр эбит. Ол иһин дьэ бу биһиги күнүүһүт айыыһыттаахпыт быһыылаах диэн биир тулаайах оҕону иттибиттэр. Кыыс оҕону Натаай диэн ааттаабыттар. Дьэ ол кэнниттэн уол оҕо төрөөбүт. Ону абааһыттан куоттаран хотон хотон түннүгүнэн кэннилэринэн хааман киллэрэн 5 сааһыгар дылы баттаҕын уһатан өрөн уонна уһун былаачча былааччыалаан били абааһы билбэтин диэн уһун былааччыалаан дьэ хоноһо диэн ааттаан ииппиттэр. Дьэ бу уоллара оттон дьэ буутун этэ муҥутууругар 21 сааһа буолбут. Онно ол иннигэр буоллаҕына өссө Акапия тулаайах быраата Ньукулай диэн тулаайах хаалбытын ииттибит. Онон мин аҕам бырааттаммыт уонна эдьиийдэммит. Онтон өссө кэлин өссө 16 ааһан туоларын диэки Хэмэн диэн эмин ааттааннар Эһэм бииргэ төрөөбүт балтын оҕотун ииттибит уонна бээлэрин анныларын уһуруттаран барыттын Муостаахаптар уонна Егоровичтар Егоровна диэн ааттаабыттар. Онтон дьэ ол уоллар улааппытын кэнниттэн 41 сыллаахха сэрии буолбут. Мин аҕам онно оччолорго 21 эрэ саастаах эбит. Хуотчут уонна Бөргөмтө холкуос председателэ эбит. Дьэ сэриигэ баралларыгар Туох бөҕө буолла, кутурҕан бөҕө, ытааһын, хоҥооһун бөҕө. Оттон эдэр буолан уонна били холкуос председателин буоллаҕа буолан, дьэ биһиги Таркаайылар дьон сиригэр сылдьар сылдьар сиригэр сылдьыахпыт, кыайыыны аҕалыахпыт эһиэхэ диэн барбыт. Оттон табаарыс биир табаарыһа буоллаҕына дьэ ол уоттаах сэрииттэн тыынаах хааллар биллибэт диэн ытаан хоҥоон бараахтаабыт. Ол барахсан кэлбэтэх. Оттон аҕам 42 сыллаахха баран баран 44 сыллаахха төннүбүт. Кини онно 19 хайыһар бригадатыгар Аҕа дойду сэриитигэр сылдьыбыт. Пулеметчик эбит, разведчик эбит, снайпер эбит уонна эфирейтер эбит. Дьэ уоттаах Ильмен көлгө уоттаах сэриигэ үөһэттэн бомба, инниттэн пулемет уонна төннүөххүн буола бэйэҥ дьонуҥ ытыалыыллар эбит. Ол иһин оттонно дьэ ол уоттаах сэриигэ дьэ сылдьан кыргыстаҕа дии уонна иккитэ ыараханнык араанньы буолбут биирэ ытыһыгар биирэ тугар дьэ ат бөҕө кус, кус быһый киһи баран баран куттаҕы ыарыһах сэрии иккис группалаах инбэлиитэ уонна Слава уордьаннаах үһүс степени уордьаннаах дойдутугар 44 сыллаахха төннөн кэлбит онтон 45 сыллаахха Чуукаартан мин ийэбин Мостаах Мария Федотовна диэни кэргэн ылан дьэ 46 сыллаахха уол оҕолоноллор. Онтуктара буоллаҕына Өлүөсэ диэн ааттыыллар. Бу Мостаахап Алексей Егорович онтон кэлин мин төрөөбүппүн. Ону биһиги оҕо сааспын санаатахпытына мин дойдубар Таркаайыга ферманы саныыбын, Дибдир фермата диэн баар этэ. Уу, дьол фермаҕа Оччолорго биһи көлүөнэ көлүөнэ хаҕана дьуккаахтаһыы диэн баар этэ. Фермаҕа хастыы да ыал буолан дьуккаах олоробут. Уу дьонно наһаа да хака дьоно иллээхтэр, бу киһи хомойуо, бу киһини үөрдүөн диэбит курдук. Бэйэ-бэйэлэрэ күн аайы туох эрэ үчүгэй оҥоро сатыыллар. Кутуйах Уйбаан диэн киһи баарыта дьэ туман быыһынан куобах бөҕөнү куобах баҕаны бурҕачытан дьэ киллэрэр. Уонна ийэм киниэхэ үтүлүк тигэр. Дьэ ол курдук бэйэ-бэйэлэрэ көмөлөсүһэн наһаа үчүгэйдик олорбуппут. Ону уонна оҕолор буолан наһаа миэллээхпит, алаадьы сиир киэһэлэрбитин умнубаппын онно Туох ийэм буоллаҕына барыта үчүгэйи ылаһатыыр этэ. Оччолорго кимиэхэ да суох туох тимир тэриэккэ баар этэ. Маҕан уонна күпкүөх тэһэкэй ойуулаах онно эбэһээт оҕолорго уонна алаадьыны уураллар биэстииннэн. Он улахан дьоҥҥо кылап бары дьуккаахтар буолар. Улахан дьон тэриэккэтин көрдөхпүнэ түөттүү устуука биэстииннэн ол аата улахан киһи ирээтэ сүүрбэ, кыра оҕо ирээтэ уон. Оо, биһиги дьэ ол ол алаадьынна кинилэр элбэх икки куобаҕы аталлар эбит. Холобур, ахсааҥҥа үөрэтэллэр. Биһиги дьэ ол уонтан хаһы этибит, хас хаалла. Уонна тулуурдаах буоларга үөрэтэллэр. Иҥсэлээх буоллаххына бартын иһэн кэбиһэн баран нуоска хаттамма бүтэҕин, онтон тулуурдаах буоллаххына ол алаадьыгын хассыныгар иҥин иһиигин. Онон уонна дьоттон ол фермаҕа кэһиилээх оттон ыстанан түһэн дьиэн уонна сахалыы оонньууларга оччолорго арааһа оҕо этэ-хаана сайдыбыта буолуо көтөх ынах диэн оонньуу баар этэ онно ол. Илиилэрин атахтарын кэлгиэн баран умса сытыараллар, көтөҕөн буолла онно туруохтаах икки илиигин икки атаххын кэлгиэм. Онно мин убайым хаамай бастыҥ этэ. Онно дьэ оскуолаҕа киирэр күммүн күммүтүн ханыыбын. Марха оскуолатыгар. Оо, онно дьэ ийэм ааттаах иистэнньэҥ уонна туохха фермаҕа таабылсык. Ол аата дьонно төһө үүт ыабыттарын туохтуур биһиги дьэ били оператортан күүгэни холбуйа-холбуйа иһиибит. Уонна дьэ хайдаар килиэп курдук кытаанах иэдьигэй оҥороллор ону иһиибит. Дохуот диэн кэлэр онно сыарҕалаах оҕуһунан туохха тимир улахан миискэҕэ арыы аҕалаллар, эт аҕалаллар, үлэ үлэтэ хаччыннан буолбатах. Чоһо курдук оскуолаҕа барбыккын мин өйдүүбүн, онно биһиэхэ буолла ийэм мамыһый үчүгэй баҕайы кыһыл өҥнөөх эбэккэ ойуулаах былааччы тиктэ уонна хара хаары этэрбэстээхпин, уһун баҕайы баттахпын холоҕуна уһуйдулар уонна ону баанчыктаатылар ол мамыһыйбын. Отубайым буоллаҕына торуку астааннаах Тырынта Уйбаан диэн уоллун дьэ Тэйиччи оскуола перваттан ону дьэ бардахпыт дии. Вот оннук дьэ. Дьэ. Алгы кэпсиэҕим өссө. Оннук. Элена Дмитриевна, дьэ, эһиги Алексей Гурьевичтыын биир үөрэххэ үөрэнэн, билсэн, ыал буолан, дьэ. Аҕам бастаан биһи мин буллаҕына Амматтан төрүттээхпин. Онон аахсыс кылааһы бүтэрэн баран 15 саастаах кыыс педучилище кэлбитим. Онно кэлэн аты үөрэнэ кэллэҕим дии. Тоҕо диэтэхпинэ тулаайах оҕус мамам суох. Ол иһин били эдьиийдэрим, ииппит эдьиийдэрим баран үөрэн, киһи буол, үөрэннэххинэ эрэ дьэ бу аһылыккын булунуон диэн Үлэлээх киһи буолуоҥ диэн. Ону букатын оскуолаттан сразу бу куорат диэни билбэтэх киһибин. Иитэгиртам. Ол Аммаҕа постоянно. Онтон кэлэн баран бартыттан куттанабын, конечно. Ким эрэ таарыйа, ким эрэ тыытыа барыта кутта. Онто ол кэнниттэн буоллаҕына чэ бары муһуннубут. Первый курска диэн ааттаан 30 уол. Аудитория киирбиппит 30 уол. Уонна биһи биэс кыыс. Ол оннук хоһуйан хаалдым барта 30 уол. Аны көрдөххө бары хаастара улахан быһыылаах. Чэ миигиттэн үс түөрт уже хаастаах оҕолор хорохторо. Биһиги кэлин ааҕан көрбүппүт түспүт эрэ. Били икки уол уонна мин. Аамай кыралара мин эбиппин. Ону били кэнниттэн постоянно миигин ол таарыйан көрөллөр. То эдэр сылдьан тэһин киһи көрөр киһитэ булуом. Ол или внимание көрдүүллэр дуу, или хайдах эрэ что-то ким эрэ таарыйар, ким эрэ охсор. Ону буоллаҕына дьэ ол үлүгэр уолтан буоллаҕына биир киинэ эрэ көрөбүн. Хаһан да миигин тыыппат. Ырааҕынан көрө сылдьар билэбин, хараҕын уурар курдук. Он баран хаһан да чугаһаабат. Ып-ыраас таҥастаах, мэлдьи үтүктээх, бартын налыччы оҥорор, онон баран кытаанах бааһырайдаах ороҕурда буолар. Уолаттары ин кытта кэпсэтэргэ холобура уол чопчу эттэҕинэ толороллор быһыылаах ол уолаттарбыт. Уонна биирдэ арай туохха киирдим хосторугар уолаттар хосторугар киирэллэр бу кыргыттар биирдэ эмэ чө кэпсэтэ киирээппин кыттары ыбырас орон турар үчүгэй баайтык тэлгэнэн остуол ньуурун курдук букатын көбүс көнө уонна буоллаҕына туонорунан тапочка Биһи кыргыттар да бултуккуйа суох курдук этэ. Уол киһи таапачкалаах. А уолаттар киэннэр ол ыһыталлар. Манна ыһыталлар барта оргул курдук. Ол иһин ол хос старостата эбит, тумбочката барта барта миэстэтигэр турар. Апмаган. Букатын ыбырас барта. Онон самый ол тардыбыт диэн Алексей Егорович мин ол онон булан ылбытым диэххэ. Ате онна ханаатахха атыны Үчүгэйдик билсиэн барбыппыт диэн иккис үһүс курстан чэ чугас соҕус диэн ол оччотооҕу мээлэ тугу да гыммаккын най буола сиэттиһэҕин киинэҕэ илдьэ барар онно ол киинэҕэ олорон ким да көрбөтүгэр сиэтиһэбит ол курдук сылдьар этибит ону кэллэхпинэ тугу иһиигин диэн били тугу ыратлаһаары гынарын ону ыллаҕына хороҕор ох мин маны иһиэччим уохтун оччоон тугу иһиин диye бартын ону ыйытан ол ону ылан биэрэр онон да атаахтыыр курдук чэ оннук биһи төрдүс кырска дылы үөрэнэн тиийэн кэллэхпит дии Дьэ билигин биһиги угуйукка барабыт ол кэйте салгыы кэпсэтиэхпит доҕоттор бу курдук истинник иһирэхтик биэриибитин салгыы көрөн истэн иһиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, Алексей Егорович Мастахов туһунан салгыы олох үһүгэр кэпсэтэбит. Угуйукка барыаха ньыгыроттон бу кини хаамы чугас дьоно, балта, кэргэнэ олус үчүгэйдик ахтан ол кэми кэпсии олороллор. Оттон Элеонора Дмитриевна диэти эттиҥ төрдүс кууруска диэри үчүгэйдик билсэн, аны ыал буолбуккутун ханыахха уонна оттон дьэ дьиэ кэргэҥҥит туһунан. Биһи ол түөрт сыл үөрэннэхпит, барыта үчүгэй, сөбүлэһэбит бэйэбэйбитин быһылаах онно өйдөөбөппүт ол любовь диэннэрин диэн улаханнык өйдөнүллүбэт ээ онтон былаҕана миигин буолла туохха ыытыллар по распределению в Среднеколымск диэн Орто Халымаҕа Орто Халымаҕа икки сыл баран үлэлээтим онтон төһүннүм дьиэбэр төнүннүм икки сыл үлэлээтим Амманаахраҕа диэн диэн Өнньүөскэ. Оттон арай биирдэ сурук кэллэ. Это кэпсиирим было, потому что Алексей Егорович халыҥ баайы сурук кыппыт. Ону туох баайыный диэн. Ылан аахпытым бу кэпсиэххэ сөп дуо? Миигин көҥүллээтэ, мин эйигин көҥүллүүбүн, мин ыарыйдым диэн курдук сурук суруйан кэллэ. Ну, босхолуубун диэн. Мин букатын өйдөөбөтүм. Үчүгэй баайдык үчүгэй баайдык ол түөрт сылы быһа суруссан, хабачча билигин ол чемодаммыт бар, хартыска түһэриэх буолбута. Ол ону толору сурук. Күн аайы сурук ылар этим Халымаҕа холобура. Онто хайда итинник буолан хаалла диэн хоһуйдум уонна каникулга Аммабыттан баран туохтаатым дьэ мин бардым эйиэхэ туох буолбутун бэйэбэр кэпсээ дии. Онно тиийдэҕим дии. Тиийбитим буоллаҕына, конечно, кини ыалдьыбыт эбит. Дьиэтигэр өлбөх баай эм бөҕө турар. Былыргы диэбиккэ дылы ыарахан баай эмтэр ну оо дьэ бу маннык эмиэ иһэ сылдьаары гынаҕын доо диэтэҕим дии. Уонна ол быһаарсыахха хайдах буолабытый диэн онно ол онно тиийэн баран дьиэбэр төннүбүтүм. Төннөн баран ол күһү нөҥүө күн сыл күһүн буоллаҕына эйиэхэ кэлэбин диэтим. Это холбоһор буоллубут. Ыган түүрэн оҥорботум, конечно. Оннук гыннахпына табыллыбат, онон сөбүлэһэҕин оччоҕуна холбоһуохха диэн буолла. Вот. Онтон бараҕын чэ хэп мин өҥө сылыгар кэллим. 25 августа биһи холбостубут оскуолабыт оскуолаҕа физруктуу кэллим кини эмиэ физруктуу сылдьар онон дьэ ол оскуолаҕа өрө тутаннар оскуолаҕа оҥорбуттара аха дьон мунньан сыбаайбалаатыбыт онтон буолла через несколько хас сиэхпинэ сыл буолан баран Ньурбаҕа көспүппүт вот ол кэнниттэн бу холбоспутум кэннэ конечно бу оҕолор үс уол икки уол үс биир кыыс ону бу оҕолору улааттылар бу холобура билигин кинилэр так атын киһини бу сылдьаллар бу уже хос сиэннэрбит Оҕолорбут буолла бу бааллар. Бу тураллар бары. Вот. Онтон биһиэхэ дьэ бу бары үлэһиттэр, бары үөрэхтээхтэр. Биһиэхэ сиэннэр биэрди, сиэн биэрдилэр, биһиэхэ сэттэһиэннээхпит. Уонна буолла хос сиэммит алта. Онон баай дьоммут диинэн. Оннук буоллаҕа. Аха. Он, ол кэнтэн Ньурбаҕа үлэлиир дьон ити барта буолла. Ньурбаҕа биһи 30 сыл олордубут. Эп ол тухары кини бэйэтин туһунан кэпсиэхпин наһаа баҕарабын дьиҥинэн үлэтин туһунан хайдах кини тугу гыммытын ну бары бу кэлин тоҕо эрэ дьэ Дьокуускайга барыахпын наада диэн бэйэтэ хайыыбытый оҕолорбут улаатан эрэллэр дьэ үөрэнэр иһин биир наада Дьокуускайга барыахпытын дьэ ол кэмҥэ кини сөбүлэһэн дьэ манна кэлбитэ вот манна кэлбитин кэннэ кэлин холобура кэлэн маннык диэн хорук суруйар бу хараҥа хараҥа тыаҕа кэлбит курдукпун диэн дьиэ суох илэ суох хайдах буолабын ону холобура туохтуур буоллахха мин төннөбүн Ньурбабар диэн эн кэлбэт буоллаххына мин төннөбүн диир онтон мин хайдах инникиэхпин сурук бөҕө суруйдум Онто кэлин эмиэ тутабын суругу. Этэр дьэ эн суругун кэлэн мин букатын быһаарынным, хаалар буоллум уонна дьиэ көрдөһө барабын диэн. Ол гынан дьэ биһи Дьокуускайга көһөн кэлбиппит. Тоҕуон алтаҕа. Дьэ уоннаттан. Вот. Онно кэлэн баран бу бэйэбин эмиэ кыратык рекламалыммыт. Біз Не это, методист по лечебной физкультуре высшей категории диэммин. Ону холобура бу хүлбек кыһыл манна бу оҕолору ыарыһах оҕолору эмтээтим. Оннуга. ДЦП оҕолору үксэ. Эп. Онтон иккиэн оннук үлэли үлэлээн сырыттахпыт дии. Кини үлэтэ биир, мин үлүм эми туһунан. Дьолу үчүгэй. Махтанабыт. Ону холобура кини үлэтин мин туһунан эмиэ этиэхпин сөп. Онно тохтуохпут, сиһилии. Билигин күндү көрөөччүлэрбит биһиги 2006 сыллааҕы эмиэ архыып устууна эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Биһиги биир идэлээхтэрбит Олоҥхо дойдута Һунтаарга 2006 сыллаахха буолбут Саха эрэ норуоттарын төрдүс спортивнай оонньууларын кэмигэр Алексей Гуровичтан ылбыт интервьюлэрин билигин болҕойон көрүөххэ истиэххэ. Финал первых спортивных игр народов Якутии состоялся в селе Барагонцы Усть-Алданского улуса в 1996 году. Игры были посвящены столетию современных Олимпийских игр, поэтому в народе эти соревнования назвали Якутской мини-олимпиадой. В программу вошли 13 видов спорта. Факел игр зажгли в спортивном селе Чурапча в месте проведения последних четвертых сельских игр 1992 года. Кстати, именно они и стали предшественниками сегодняшних игр. При подсчете очков среди северных улусов по ошибке секретариата была ошибка. Первый день объявили команду другой, другого улуса, но потом после этого изменили, потому что победители игр получали путевку на Олимпийские игры. Поэтому накал был очень большой. Дьэ, ити курдук, доҕоттор, биһиги архыып устууларыттан эмиэ көрөн аастыбыт. Ити дьэ Хахари спортивный оонньууларыттан түгэннэр. Бу курдук отар архыып устууларыттан биһиги сыйы быһа тардаммыт эһиэхэ көрдөрөн иһиэхпит. Дьэ, салгыы сыйа баай биһиги оттон Алексей Егорович бу спорка үлэтин-хамнаһын туһунан кэпсэтиилэри саҕалыахпыт. Онон дьэ Семен Сергеевич эн санааҕын истиэххэ баҕарыллар. Алексей Егорович спорка үйэҥ аратын ордук кэриҥнээх олоҕун ити худьуйа Дьэ, Алексей Егорович Худьуйаҕа наатаҕай туһунан дьэ судейство диэн туһунан хамсаныылаах, сэниилээх, көрүүлээх, истиилээх, билиилээх, көрүүлээх дьоннор ити дьыаланы ылсаллар. Алексей Егорович ити боппуруоска сүрдээх олохтоохтук дьаныһан туран үлэлэһэн итиннэ бэйэтин миэстэтин булбута, суолун иһин арыммыта. Дойдутугар Ньурба сылдьан хаҕалаабыта. Бастакы күрэхтэһиилэрин, ити көҥүл тустууга күрэхтэһиилэрин онтон хаҕалаабыта. Онтон бу куоракка кэлэн баран дьэ үлэлээн, федерация үлэлээн хамсаан толорооччу директоры быһыытынан үлэлии сылдьан улаханнык үлэлэһэн киирэн барбыта. Уонна буоллаҕына ити кэмнэргэ Сэбиэскэй Сойуус баар кэмэ этэргэ дылы улахан күрэхтэһиилэргэ ыҥырыллыы бүтүннүүтэ Россиянан, Союһунан бүтүннүүтэн бигэргэтиллэн судьуйалар ыҥырыллаллар этэ. Дьэ оннук оннук халыыпка ити ирдэбиллэргэ сөп түбэһэр судьуйа биһиэхэ хаҕа иһигэр кырдьыгы баран эттэххэ оччолорго уох тугурдук этэ ити Алексей Уруев хаҕылаабыта. Биһиэхэ оччолорго хахаҕа хаха иһигэр биир үс сойуна категориялаах судьуйа этибит. Николай Николаевич Волков бу Россия үтүөлээх тренерэ, педагогическай наука кандидата булан сааһыран баран буолбута. Дьэ бу Алексей Юрьевич үөрэнэ учуутала. Учуутала. Онон дьэти суруйарга бу этэргэ дылы ити секретариакка үлэлииргэ хамсыырга Буолкаптан Николай Николаевичтан элбэҕи бопулуохтаахтар ити уолаттар. Дьэ инньэ гынаннар ити художествоны хаҕалаабыттар онтон дьэ итиннэ оттон бары кэриэтэ худьулабыт ол хааскаҕа көстөөбүт бу турбу бүтүннүүтэ хойус оччолорго худьуга таҥаһаба дьэ доҕор ирдэбилэ үрдэ улахан буолар үрдүк буолар этэ хайаан даҕаны муус маҥан булуохтаах ханан да хара бэйэтинэ уох булуохтаах ити атаҕын таҥаһыгар кытта онноҕор подошван киэтэн подошвата маҥан буолуохтаах диэн ирдиир худьуолар бааллар Онон дьэ түһүрдээх туота бу көрөгү барыта муус маҥан формалаах буолуохтаах, курун бүтүннүүтэ маҥан буолуохтаах, ханан да хара көстүү уһуохтаах. Итинник таҥастаах аптаах дьоннор худьуолаан үөрэнэн тыыллан хабыллан тахсыбыттара. Биһиэхэ биллэн турар оччолорго биһи бары кыра категориялаах худьуоларбыт билии курдук ити международный категориялаах худьуоҥын диэн биһиэхэ уоҕа этэ. Ол дьити биир Николай Николаевич Волков кэнниттэн дьити хааланнахтара дии. Онто Союз ыһыллан иин гынан дьэтин итиннинэ булан Советскай чемпионаттарыгар Советская Россия чемпионаттарыгар Өлөксөй Егорович элбэхтэ худьуолаабыта. Ити курдук араас таһымнаах көбүөрдэргэ Араас таһымнаах көбүөрдэргэ. Онно онно сүнньүнэн арбитр худьуя. Ол аата көбүөргө үлэлиир худьуя. Обязательно көбүөргө үлэлиир. Ол олох күүскэ ирдэниллэр оччолорго. Биһиэхэ улахан көмөнү ити, ити үүнэрбити хайдарбытыгар Нугзар Борисович Журули, Александр Филиппович Попов диэн Москва дьонноро көмөлөспүттэрэ. Уоннаттан Ливан Степанович Казарян диэн Советскай Армения худьуета. Ол гынан баран ити 85 сыллааҕы, 1985 сыллаах Советскай чемпионатын манна худьуолаан баран хоҕуруу баран баран Грецияҕа көспүтэ. Уонна ити киһи буоллаҕына европейскай коллегия көҥүл тустууга судьуйаларын халайааччытынан биир халайааччытынан буолар. Ити киһи биһиэхэ улаханнык көмөлөспүтэ. Иннинэн биһи хас да уол международный категориялаах судьуйалар буолбуттара. Дьолу үчүгэй. Салгыы угуйукка бардыбыт доҕоттор бииргэ олуҥ эргиллиэхпит. Онон дьэ ыраатыман тэйимэҥ. Көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэриини саха телевидениетигэр көрө олоргут. Аратабыт Алексей Егорович Мастахов аҕа сааһынан кинини эҕэрдэлээн тураммыт бүгүн олох үһүгэр кэпсэтэбит. Оттон Алексей Егорович Мастахов худьуйа быһыытынан араас таһымнаах күрэхтэргэ кыайыылааҕы быһааран, кыайтарбыты көҕүлээн, итиһилээхтик үлэлээн кэлбит эмиэ бэйэтин кылаатын киллэрбит киһи болор. Оттон бу биһиэхэ үчүгэй баайда кэпсии олороллор ол кэмин, онон ити этэбит араас таһымнаахтан ити Ерыгиҥҥа тиийэ Азия оҕолоро Батта. Үрдүк таһымнаах күрэхтэһиилэргэ олус элбэхтэ сылдьыбыта. Америка холбоһуктаах штаттарыгар буолбут улахан турнирга Советский Союз сүүмэрдэмэ хамаандатын кытары баран 10 күннээх турнирга сылдьан кэлбиттэрэ. Онно Советский Союзтан Алексей Урус оҕотоон илдьэ барбыттар. Биир эрэ судьуйа барбыт. Ити эмиэ элбэх этэ. Ити ити элбэх этэ. Аны Россия чемпионаттарыгар хас сыл аайы буолар этэ. Оччолорго Советский Союз баар кэмигэр Советская Россия күрэхтэһиилэрэ, чемпионаттара. Ити мин өссө уопсастыбалар кэннибин эппэппин. Ураһай, Спартак уопсастыбалар бүтүн хайыстылаа күрэхтэһиилэригэр төһөлөөн элбэхтэ сылдьыбыта буолуой. Итиннэ Союз чемпионаттарыгар уонна Россия чемпионаттарыгар кэлин хаҥа Россия буолбуппутугар аны Россия чемпионатыгар биир күрэхтэһиигэ доҕор Алта түһэттэ тусхыбаакка хуйулатан тураллар. Финалга. Бу бастакы миэстэни былдьаһар күрэхтэһиилэр бэйэ-бэйэлэрин кытары итэҕэйсибэттэр, эн балыйа, ол кии балыйа диэннэр киллэрсибэттэр. Инньэ быын үздьэннэ атын худьялар хуохтар эппиэттиир үлэлиэх хамсыах сыыспакка хамсаныахтаах уонна ыалдьар ыалдьыбакка үлэлиэхтээх чиэһинэй хуйуо хуох. Инньэ гынан итинник буолан турар. Онно Өлөксөй Юрьевич Тэ олох ымыйанан этэр хатаммата буолуо. Оттон үс ысхыбаакка финал. Арбитр. Арбитрынан. Аны иккис хвакка боковой судья. Бу улахан баар. Бу биэс пеналтан хаха судьуйата. Соҕотох хаха судьуйата биэстэ тахсар көбүөргэ. Бу күрэхтии пеналыгар Едем уотах атын худаарыстыбалар, атын атын кырайдар, уобаластар судьуялар ханна баалларый? Ол онон олороллор көбүөр таһар, ким да чугаһаабат. Бэйэ-бэйэлэрин итиннэ Кавказ норуоттара түрдэ элбэх барбастыахтарын баҕараллар. Онно дьэ хайаан даҕаны очукуону биир-иккини хайда биэрбиккин, тоҕо биэрбиккин хатаан быһаарар кии буолуох. Өйдүүр кии буолуохтаах. Дьэ Өлөксөй Егорович ити боппуруостарга сүрдээх принципиальнай уонна олус чуолкай көрдөрөр. Хамсаныылара чуолкайдар эбит. Көрдөрөрө биир баал буллун, икки баал буллун, олох конкретно точно. Балыйсыбаккын. Олох бу бар. Хайдах дааны быһар туохта мөккүспэккин. Онноор Айдан, Айданнаах Кавказтарын Дагестан уолаттар онноор хөҕөллөр этэ. Ну, раз Алексей Юрьевич судит, значит, хорошо. Справедливо. Чуумпура түһэллэр. Көбүөргэ мэнэх сүүрэн киирбэт. Оннук. Оннук түгэннэр баар. Авторитет. Чахчы спорт дэҥэрээчилэр кинини кытаанах уонна бу күүстээх удьэ диэн Оттон олус чуолкайдык чуолкайдык билэр, тустуу ис хоһоонун чуолкайдык билэр. Албас хайда оҥоһуллубута, ол албас тоҕо икки баал ылла, ити албас тоҕо биэс баал буолла бүтүннүүтэ чуолкайдык көрдүр. Оннуга. Билигин биһиги салгыы доҕоттор эмиэ устууларбытыгар тохтоон иһиэхпит. Ол курдук эрэл спортивнай лааҕыр иитиллээччилэригэр анаан Алексей Егорович эппит тылларын билигин көрөн истэн ааһыаххайыҥ диэн ыҥырабыт. Мырааҥҥа. Лааҕыр. Представляется Мастахову Алексею Егоровичу. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах лааҕыр салайааччылара, төрөппүттэр уонна күндү оҕолор. Эһигини Өрөспүүбүлүкэ Хапсаайга Федерациятын аатыттан бу аат Эрэл диэн спортивнай лааҕыр аһыллыытынан илиитик истиҥник аатыларбын көҕүллээн. Биһиги чахчы дьоллоох олорбут. Биһиги эһиги ааскытыгар бу маннык стадион буолуохтааҕар волейбол мээчигин, футбол мээчигин да көрбөт этибит. Сылгы ааҕынан хоккейдиир этибит. Дьону санаан кэлин. Орто бу маннык үчүгэй условияҕа хайдах киһи ама дьарыктаммаппыный? Онон төрөппүттэр манна баар буоллаххытына эһиги оҕолоргутун олох кыра саастарыттан успуорт эйгэтигэр сыһыарыҥ диэн онон онон эһиги оҕолоргутугар бу эт-хаан өттүнэн сайдыылаах, үөрэхтээх, үлэһит, үрдүк билиилээх дьон буолан таххалларыгар саамай күүс-көмө буолуо. Мин успуорт эйгэтигэр биэһэн биир сылбын үлэлиһитим. Онон олох успуортан атыны бу атынга дьарыктаммытым буолла билигин баҕар эһиги ортогутун маны туруом буол. Успуорт туһата наһаа элбэх, ону барытын бүгүн этэр табыллыбат. Бу маннык үчүгэй условияҕа бу эрэл диэн лааҕырга эһиги үчүгэйдик эрчиллэн, сайын күүс-уох ылынан Бу бэйэҕит оскуолаҕыт оройуоҥҥут чиэһин көмүскүүр, өрөспүүбүлүкэҕит дьиэһин көмүскүүр инники эрэллэрбит эһиги буолаҕыт. Онон дьокутаатыҥ, дьарыктаныҥ, мээнэ таах сүүрэ-көтө оонньуу сылдьымаҥ, өй өттүнэн хайдарга дуобат хаахымат диэн эмиэ баар. Онон эмиэ дьарыктаныҥ, оччоҕо бары өттүнэн хайдыылаах буолан тахсыаххыт. Дьэ, хайдах курдук ити курдук Алексей Егорович эдэр ыччакка кэлэр кэнчээригэ эппит тылларын биһиги көрөн истэн аастыбыт итикти эрэл лаҕырга оҕолорго анаан эппит баҕа санаата. Сыыбай хапсаҕайга киирэбит. Оттон Алексей Егорович Ньурбаҕа дойдутугар үлэлии сылдьан үөрэтэр оҕолорун хапсаҕайга үөрэтэн саҕалаабыта диэн баар. Бытты. Оннук. Дьэ, Элеона Дмитриевна. Ону Ол туһунан маннык диэн этиэххэ. Ньурбаҕа кэлэн баран аан бастаан дириэктэринэн үлэлээбитэ спортшкола. Онтон мин ол дьиҥнээхтик ону этэр кыам суох хайдах буолбуттара. Онтон тренергэ көһөрбүттэрэ, көспүтэ. Онтон буоллаҕына тренер миэстэтэ буоллаҕына спортшколаҕа суох курдук этэ. Ол иһин кини бэйэтэ баран Антоновка оскуолатыгар бэйэтэ оҕо дьарыктыыр эти. Примерно ол курдук да. Ол оҕолоро барыта то иһин маастар да буоллулар. Ынраатах Ньурбаҕа уопсайынан спортшколаҕа үлэлиир да буоллулар, эмиэ улааттылар, үөрэх бүтэрдилэр. Онон билигин ол Алексей Егорович үөрэппит оҕолоро иһин биир Ньурбаны өрө тута сылдьаллар. Дьэ, онтон Вячеслав Карпов биллэр бөҕөс Алексей Егоровиһы Дьокуускай куоракка үлэҕэ ыҥырар. Батта. Ити туһунан этиэххэ-ахтыахха, ол хаһан хайдах этэй уонна дьэ хапсаҕай туспа федерацияланаргар дьонно киириэхпит. Ити кэргэнэ Элинор Дмитриевич кыратык маанахтан ылбыта дии. Куоракка кэлэн баран манна часыл курдук дии үлэ көрдүүр, олорор дьиэтэ уота ырыттаҕына ол Вячеслав Карпов, Вячеслав Павлович Карпов баар суох тумус туттар убайбыт эмиэ кини көрсөн ити ШВСМ-га директордаан олорон кини ол онно үлэҕэ алар. 95 сыллаахха ити. Онно методиһынан киирэр кини. Алексей Егорович. Оны ити кинигэтигэр да баар, биһи статьябытыгар да суруйбуппут, холобура, кини методист үлэтэ кини уровена буолбатах буолла. Ол да буоллар, холобура, мин хайаан да бу куоракка үлэлиэхтээхпин, дьону кытта билсиэхтээхпин диэн, уонна ити ШВСМ үлэлиир кэмигэр наһаа дьону кытта билсэр, кэлэр, барар, ол ырыттаҕына дьэ ити федерация тэриллэр, тустуу федерацията. Икки сыл курдук иннэ үлэлээбитин кэннэ. Онно оччолорго спорт министрэ ким Виктор Петрович көҕүлээһинэн онно федерация тэриллэр тустуу федерацията. Аны федерация был президенэ буоллаҕына президеммит Михаил Ефимович Николаев буолар диэн. Ол онно улахан мунньах тэриллэрэ дьэ Алексей Русов дьонно бэлэмнэнэр. Мин уопуттаахпын дииртэр, уһуннук үлэлээтим, тустууга уопуттаахпын, көрүүм эмиэ, бэйэм көрүүм эмиэ арый туспа атыттартан диэн. Ол конкурс, онно конкурс, ол мунньахха конференцияҕа маннык кистэлэҥ куоластааһынынан буллаҕына исполнительный директор федерации диэн талыахтаахтар. Ол онно бэлэмнэнэр Алексей Юрьевич дьэ. Ол мунньах буолар, Онно ча хас кандидатура баарыттан биллибэккинэн бааллар буолла дии. Онно ити Карпов кыттыбыт тимаан кэпсэппиппит. Ол дьону барыларын кыайан кини ити дуоһунаска талыллар. Впервые улахан дуоһунаска. Сабыылаах куоластаан. Да, ол онтон дьэ кини үлэтэ дьаһаҕына федерация тустууга. Этэргэ дылы туох баар баҕатын былаанын ньуппарынан баран дьэ үлэтин онно саҕалаан киирэн барар. Аны баар поддержка киитэ президеммит буолар. Михаил Ефимович Николаев. Бэйэтин ыҥыран ылар, уонна кэпсэтэр буолла. Инники былаанын тугуй дии федерация үлэтин уонна наар били хамнаһын ыйытар диэбэт да дии хас хамнаска сөбүлэһиэн этэ дии. Оны боростуой үлэһэддибик методист үлэһэддибик Алексей Русердээх соһуйан хаалар буолла да дии. Тугу да этиэн булбат буолла. Михаил Ефимович бэйэтэ этэ. 5 тыһыынча билээҕин да дии. Оччолорго улахан хамнас буолла диэтэ. Ону соһуйан хаал үөрүнү кытта сөбүлэстэҕим дии бэйэтэ Алексей Егорович. Ол онтон дьэ үлэтэ дьаһаланар. Именно тустуу федерациятыгар ити судьуйство буоллун. Ол сылдьан аны хапсаҕайа химир маны өйүгэр баар эбит Алексей Егорович. Химир хапсаҕайын ону токкуйдуу сылдьар эбит, били Ньурбаа дьарыктаабытын, ол сыйа баа хапсаҕайа хамсатан киирэн барар. Ити тустуу федерациятын иһинэ. Онтон дьэ кэнники дьэ баҕас дьэ федерация Хапсаҕай федерацията бэйэтэ туспа иккитин уһаллаахха дии тэриллэр. Ол онно дьэ кини эмиэ исполнительный директор буолан дьэ дьиҥнээх үлэлэрэ дьэ бу хапсаҕайга дьаһалаана. Дьэ. Ол кэмҥэ көҥүл тустуу федерациятыгар толорооччу дириэктэр уонна ол ити эппитин курдук буһара сылдьар чөмчөкөтүгэр маннык буһара сылдьар Баҕа санаатын. Хамсаныылардаах этэ. Онуттан олох үчүгэйдик Александр Васильев көрдүгэн билэр. Алексей Егорович былааны үрдээх киэҥ этэ. Онно испииһэк оҥорон турар. Тоборостуойдук эттэххэ. Ол испииһэккэ буллаҕына хас оройуон аайы, хас нэһилиэк аайы биирдилээн күүстээх оччолорго тустубут хапсаҕайга уонна көҥүл тустууга ааттаах-суоллаах тустууктары бэттэх дьон норуокка чугаһатарга, онон туһанарга, эдэр ыччакка ону кэпсиэххэ диэн өйүнэн салайтаран кини сүрдээх улахан испииһэк оҥорон маннык күрэхтэһиилэри бу ыйга оҥоруохха наада диэн сурук биэрэр. Ону оччотооҕу успуорт салайааччылара кэбис да манна биһи кыайан оҥорбоппут, манна биһи үппүт-аспыт да тиийбэт диэн сөбүлэммэтэхтэрэ. Ол кэмҥэ ити боппуруостар аһаҕас хаалбыттара. Онтон буллаҕына хапсаҕай федерациятын туһунан хайытыахха диэн. Ону Михаил Николаевын эмиэ сөбүлэһэр. Көҥүл тустуу федерацияттан. хайытан туһунан хапсаҕайы көрүҥ быһыытынан туһунан федерация оҥоруох. Итиннэ буолбутугар бу билигин баар ити улахан хас оройуон нэһилиэт куорат аайы баар ити оонньууларбыт хапсаҕай күрэхтэһиилэрэ тиллэн тахсаллар. Итиннэ биир түгэн баар дии. 2005 сыллаахха мин спорт комитекка Гуляевка үлэлии олордохпуна, ара Алексей Егорович ону киирэн кэллэ кабинеппитигэр. Ону мин этэбин буолла хапса оччолорго уже хапсаҕай иһиммит күрэхтэһиилэр бара тураллар. Ону Алексей Егоровичка наһаа өйдүүбүн ону этэбин. Бу хапсаҕай тоҕо туспа ыыппаккыт диибин. Тоҕо туспа федерация оҥорбоккут диибин. Онто кэнники билбитим буолуо Михаил Ефимович оччолорго биир федерация буолуохтаах диэн бобон бүспүттэр. Уон ити хапсаҕай федерация толук хойутаан этэ аһыллыбыт этэ 10 сыллаахха. Да, Николай Николаевич. Так, ити дигинен 10 сыллаахха отах биһи 2003 сыллаахха бу эттилэр диэки Алексей Егорович Ярыгин турнирын тиийэн судьялыыр этэ диэн. Онно мин постоянно ыһылааччыбын Ярыгин турнирыгар. Ол турнирга ыһылламмын биллэ миигин эбиэт бириэмэтигэр кэлэн кофелаах кэлэн мин аттыбар турунан бистэ онно Никон федерация тэрийээри гынабыт. Ону Онно эн мин көрдөхпүнэ эн табыгастаах киһигин диир. Туох үлэлииллэр киһигин билигин тэрилтэн республикаҕа биллэр үптээх хачылаах киһигин. Оннуттан дьон кэпсииринэн тустууну үбүлүүргүнэн көрдөххө урук бэйэн туста сылдьыбыкка быһыылаах хапсаҕайдаспыт игин диэн эмиэ этэллэр диир. Онон туох диигин диир. Онон мин Алексей Егорович эппитигэр сразу хөп диэбэт буоллаҕым дии. Толкуйданыам, аны көрүөхпүт оннук туохтан арахсан хааллыбыт. Онтон сааһыры быһыылаах ыһылга кэлэн миэхэ туох диэн толкуйдаатын диэн. Отон ол бириэмэн эмиэ эдэр киһи буолан, тигинэс буоллаҕым. Давай буруллукка диэтэхпит дии. Дьэ уонна бастакы туохпутун устааппытын оҥорон туохтаан үлэлээн киллэрбиппитин кэннэ кэккэ причинэнэн туох атын атахтар да дьону көстөр буолтар. Инньэ гынан Федерациябытын буларбыт тустуунар араарыгыннылар диэн туспа тэрийэриннылар диэн бобун биһэллэр. Инньэ тохтоон хаалабыт. Онно ол мин хапсаҕай туһунан умнан да биһэбин. Онон иһин биир туохтарга сайын хапсаҕай онно булар улаханнык туох календарын булан суох. Ыһыахтарга эрэ буолар. Ыһыахтарга эрэ бу тусталык. Мен эмиэ намҥа иһиллэн ыһыахха тарга тустан эмиэ оройуоҥҥа бастыыр ханьыр этим. Онтон 210 сыллаахха дьэ ким Алексей Егорович эмиэ кэлэн санатта. Николай Николаевич хайа туох планнааххын онно онно уже туох булай тиһэтте ылыйыгар бэйэм эмиэ үлэм даҕаны уларыйдаҕа диэбэт да дии. Кэҥээн иҥиннээн уна былааннар элбэхтэр да ол иһин булар туох хаптаҕай ылан эмиэ бэйэбэр ногуска оҥоруохпун эмиэ амбастан дуохтаабатаҕым кырда аккаастаммытым уже табыллыбатаҕым билин дан табыллыы оҕонон барастыгын Алексей Егорович атын киһини көрдөө диэбит онто киһим буолла олох түспэ миин эн олох булуохтаах эн олох табыгастааххын эн Им биир барабын. Халайдахайын эрэ халайаан диэн. Тонча мин хас даҕаны этиитигэр сөбүлэстэ. Сөбүлээн бараммыт ол тэрийдэхпит дии. Он сыллаахха тэрийэн бараммын бу практически мин күн бүгүнүгэр диэри президент федерации буолан сылдьабын. 16 жыл буолла. Уже 16 жыл буолла. Вот. Онно Алексей Егоровичтэ үлэлээбиппиттэн Кини итиблиин эттигит киһи быһыытынан хайдах киһини диэм этэ. Ол иһин буолар ити хапсаҕай инна уонна булар инник үлэлээн кэлбиппиттэн киэҥ туттабын. Киэҥ туттабын. Тоҕо тоҕо билигин хапсаҕай адьахайын таҕыста дьаһайынна. Аан дойдуга биллэр, Россия биллэр туох буола ол тугу аан дойдуга амастан биһи эмиэ Алексей Егорович көмөтүнэн таһаарар диэппит. Латвия баран Европа чемпионатын оҥоро сылдьыппыт, Монголия сылдьыппыт, Африка лыппыт уонна Индияҕа Индия лыппыт уонна бастакы туохха Чемпионат мира популярной борьбе диэн буолабыта. Ол буолар бастакы күрэхтэһиилэр онно чемпионат мира буоларыгар хапсаҕайга марныыр. Туох кумахха да. Ол гынан туох туох очколаах. Охтордун очколанаҕан туох күбүр таҕыста очколанар. Илиигинэн таарыйдахха очко берилибэт, ол гынан толуктаатаххына икки атахха тобуктаннахха очко бериллэр. Ол иһин Россиялар бу саха хапсаҕайа маарынныыр, ол иһин бу эһи кыттын диэн биһи как сборная России барбыт. Аан бастаан Марокко тиийбиппит. Онон барыбытыгар арый хойутаан тиийэммит Туохпутун формаларбытын пакеттаах туттардылар. Россия федерация комитет спорт комитет бэйэ туттартата дии. Онон барымы кыайан кэппэккэ самолеппытын нэһин успейдан те пакеттарым илле бардахпыт. Ункылабыта. Марокко кытан тиийдибит, көрөн тиэн бараммыт, түһэн бараммыт аэропортка тахха тиэн аэропортка вокзалга тахар буолуппут. Онно үчү удуп лестница, анар айко дүдү Онур доруобай туох турар негр. Олох чисто негр бута. Булат тур була. Доруобай дурай такой киһи. Не надладочка маны доруобай киһи турар. Табличкалаах. Аттыгар эми икки киһи тураллар, уна табличкалар тиийген. Оны биһен арыта аллартан бытыгыран тасон бастыгы биһиэхэ буллар салаяччынан Юхана Петр Петрович басталлыбыта. Россия үтүөлээх тренер, Россия үтүөлээх маастара. Ол киһи тахха таҕыста, оны дьоннорун оны көрө-көрө мин оны көрөр ыраахтан. Оны оны көрө туралар, Россияны тахыттар. Биһиги аттыгар кэлэн бытыгыраан бисте, оны дьоннор ари үтүрүйэллэр деген. Онто топу таҕыста. Переводчествобы таҕыста. Ол тахыбытыгар юмшаны этер була. Вы россиян ждете, да, дед? Мы из России. Да, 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 Дима. А вам какое дело этих хордых? Антон, переводчик не говорит, мы россияне, мы сборная России деп Вы сборная России. Он тогда тохуну бир уол форматан ойтан тааран көрдөрдүбүт Россия уртаагынан. О, дем барын барын комена үчүгэй батык Ону үчүгэй Мерседеске икки микротойд Мерседеске биһигини булар седан Мерседес олордонор үчүгэй багасиса тет. Оннук бастыгы туохпут этэ. Онно бараммыт икки үкүүс быһылаах. Чемпионнаахпыт, серебролаахпыт, бронзалаахпыт, онно командная команднайга була Марокко хаһайыттар кэннэриттэн бии иккис место буолбут. Инньэ гынан уолаттар гимн России туран достойный гимн России истэннэр ону чемпионабилити инне тиэми биһи аан дойдуга аан бастаан саха хапсаҕайдьыттары хайдахтарын көрдөрдөхпүт. Вот. Алексей Егорович өҥөтө диэххэ иһин, үтүөтэ диэххэ иһин, онуттан бу билигин мин кэпсээтэхпинэ кини туга диэн былааннары диэн билигин туохха соҕотох бу республика Мукучуга оҕо школата бар дии. Итини спортивная школа. Спортивная школа. Ити спортзалынын бартын Алексей Егорович сүүрэн-көтөн туттаран инне үчүгэй баҕатык Михаил Иванов Михаил үлэлииллэр. Кини уол бөҕөтөн туохтаабыт дьарыктаабыт уолаттара билигин бу саха хапсаҕай көбүөрүн киэргэтэллэр. Элбэх маастары иитэн таһаарда. Ол уолаттарын оҕор сумуу мас, сумуу мастардары буоллар. Онон хапсаҕай сайдыыта олох үчүгэй. Биһи Дьэ, олус үчүгэй Николай Кириллович. Махтал. Ото эһиккен тутуһаҥҥыт бытты. Тэҥҥүр үлэҥҥит хамнаангар хапсаайбыт бу күн баччааҥҥа диэри сайдан кэллэҕэ диэ. Суда хайдыы турдаҕа. Хайдыан турда. Дьэ, Иван Иванович, эн ханаҕын истиэҕэ баар. Өссө төгүл үтүө киһинэн биһи тон Алексей Егоровичтыын бу биһи тэрилтэбит Саха сиригэр саха төрүт көрүҥнэрин сайыннарар киин тэриллиэҕиттэн 2005 сылтан бу ыалдьан тохтуоҕар дылы 2001 бииргэ дылы тэҥҥэ үлэлээн кэллэхпит. Алексей Егорович биһи коллективпытыгар оттон олус убаастанар, ытыктанар киһибит. Кини бу хапсаҕай сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын бары билэбит. Ону таһынан оттон бу тэрилтэбит үлэлииригэр, сайдарыгар эмиэ улахан кылааттаах киһи. Үлэлиир сылларыгар бу хапсаҕай эрэ хайаабакка кини элбэх эдэр исписэлииһи үөрэппитэ, такайбыта. Бу спорт эйгэтигэр бу хаҥа үөрэхтэрин бүтэрэн кэлбит специалистэр спорт эйгэтигэр үлэтигэр сысталларыгар элбэх сүбэни-аманы биэрбит, элбэх үөрэҕи эппит киһи буолар. Олору тус бэйэбэр эмиэ элбэххэ бу спорт эйгэтигэр сыстарбар эмиэ көмөлөспүт киһи буолар. Ол курдук кини аннынан били инструктор-методист диэн дуоһунастаах этэ. Онно отон ол спорт отделбытыгар буллаҕына кининэн элбэх эдэр ыччат үлэлээннэр билигин үүнэн-сайдан элбэх тэрилтэлэргэ салайар үлэҕэ спорт эйгэтигэр үлэлии сылдьаллар. Онон биһи Алексей Ильичпитигэр махталбыт муҥура суох. Бу хапсаҕай сайдыытын кыратык таарыйар буоллахха ити ол кииммитигэр отдел тэриллэн именно хапсаҕай бу тус хапсаҕай сайдарын туһугар үлэлээбиппит. Онно буоллаҕына дьэ ити бэрээдэктээһиҥҥэ быраабыланы тутуйууга күрэхтэһиилэр балаһыанньаларын оҥорооһуҥҥа федерация календарнай былаана спортивнай разрядтары бэрээдэктээһин барыта бу Алексей Егорович сүрүннээһининэн буолбута. Уонна конечно бу судейскай категориялары эмиэ иҥэрээһин оннук. Дьэ, Дмитрий Иванович. Тон бу бүгүн наһаа үчүгэй көрсүһүү буолла диэххэ наада. Дьиҥинэн оттон бу Алексей Егорович юбилейа аҕуон сааһын туоларын биһэрдэттэн бэлэмнэммиппит. Кэргэнэ бу Елена Дмитриевна биһигини дьиэтигэр ыҥыран Владислав Петрович Коротовтын тиэммит ахсынньыга биһиги ыалдьыттаан наһаа үчүгэй кэпсэтии оҥорон кэлбиппит. Ол түмүгэр буолла биһи былаан ылынаммыт оттон хайаан да тумус киһибитин бэлиэтиибит ауан сааһын диэн былаан оҥостубуппут. Ону бастакынан ити ровно төрөөбүт күнү ааспыт понедельникка 19 чыһылаҕа дьиэтигэр тиийэммит чиэстээн, бэлэхтэрбитин туттаран, үс чааһы кэпсэтэн, наһаа үчүгэйдик бииргэ олороммут, үчүгэй баадык сылдьан кэлбиппит. Онно спорт салайааччылар бары бааллар этэ. Уонна бу модун бэрэстэбиитэллэр эмиэ бааллар этэ. Бэйэтинэн кэлбитэ, иннинэн оҕонньор мээн аабар наһаа үөрбүтэ, сэргэхсийбитэ, уонна аралдьыйдаҕа дьибат үөрээхтээбитэ. Ону биһиккини хамсанарынан, хараҕын уутунан көрдөхпүт онно. Ол күн була мин улахан статья суруйан таһаарбытым. Ити эрдэттэн былааннааммын Дьулурхан хаһыат сайтыгар. Петр Семенович. Именно да, Петр Семенович Павловка махталбытын тиэрдэбит. Онно таһаараммыт именно мин бастакы бэлэҕим ол этэ. Именно Алексей Юрьевич олоҕун сырдатаммын, тону элбэх киһи саҕарыгар көрбүттэр, аахпыттар буолуо дии саныыбын. Уонна оттон ону ааһан оттон мин бэйэм толкуйдааммын бу хайаан даҕаны Алексей Егорович туһунан биэри оҥоруохха аһаҕас кэпсэтиигэ дьэ толкуйдааман ахсынньы бүтүүтэ Саха иһитиннэр компания генеральный директора Олег Марковка суруктаах кирэммин атах тэпсэ олорон кэпсэппитим. Ону Олег Олегович сразу Мастаха фамилиятын истээт даҕаны о Дмитрий Иванович олох без проблем барытын оҥоруп тугу этэргитин барытын тэрийбит. Ону түгүнэн туһаммын оттон Саха иһитиннэр компания генеральный директора Олег Марковка Бу биһи суруйааччылар уонна спорт суруналистар, общественность уонна бу дьиэ кэргэнин аатыттан, аймахтарын чугас табаарыстарын аатыттан олох махталбытын тиэрдэбит. Олег Марковка эһиги тэрилтэҕитигэр. Вот, ону ол былаанынан, ол чэрчитинэн холору бу бүгүн кэлэммит наһаа үчүгэй аһаҕас кэпсэтии ыыта олоробут. Онон өссө тугул барха махтал буоллун. Уонна Алексей Егоровичпыт оттон баарын тохору киниэхэ баҕабыт диэн хаама главное кытаанах доруобуйа атаҕар турара үчүгэйдик олороро буола биһиэхэ төһөлөөх үчүгэй буолуо этэй? Өссө даҕаны күрэхтэһиигэ дьиэтибит дии куда оҕонньорбутун иннибитигэр уктан бараммыт өссө даҕаны үйэтэ уһуон баҕарабыт. Оннук. Махтанабыт бүгүн кэлэн бу курдук олус истиҥник бары киэн туттар ытыктыыр киһибит Алексей Егорович туһунан үчүгэй баатык дьиэ кэргэнин Оҕо сааһын, төрөппүттэриҥ, удьуйатын, спорка бу улахан ситиһиилэрин хамсааһыннарын туһунан үчүгэй баҕайытык кэпсээбиккитигэр эһиэхэ тус бэйэҕитигэр айымньылаах үлэни, чэгиэн туругу баҕарабыт. Бу курдук оттон өрүүтүн олох үһүгэр буолуҥ диэн эһигини баҕара хаалабыт. Күндү күрээччилэр, манан биэриибитин түмүктүүбүт. Сэргээн көрбүккүтүгэр махтал. Алексей Егорович Мастаховка сөтүгүл аҕуһун сааһынан эҕэрдэ буолуохтун. Ытан олорон хааламаҥ, сылбырҕатык сылдьыҥ, үлүмнэһэ үөрэ-көтө мэлдьи олох үөһүгэр буолун көрсүөххэ диэри.